Shout out mga kabukid. Karon day mga kabukid kay December 31. So maganda ta magkuantag buko salad mga kabukid. Nagpasaka tag lubi. Diri na ako gipambutang sa kuan kay basakan man ni mga kabukid. Diri man nato ipasaka ganina nga atong isuhulan mga kabukid og pasaka lubi. Diri man nga tagak mo na nga dirit ko nato gikuan. Mga lubi diri mga kabukid oh. Diri man basakan mga kabukid. Tuwara sila mother dito. So karon dinata diri kay sabtan juga daw na mga kabukid. Alaw na kape na karon ng panood to. Mani sa pa dari sa kagwang mga kabukid. So manood to ta mga kabukid. Ora gini itong sudan rin mga kabukid sa bukid ba. No, lami kayo. Manood to mga kabukid. Bulinaw. Hindi sa mga kabukid kaya gusto naman. Narada itong na kung ano. Mapit na puno itong lako ba na mga kabukid ng sudanan. 30 piraso maguni kabuk. Butong. Okay, giabot man tagkagutom. Nagpatod na lang ta dire og kuan. Kanon. Tinover ni mga kabukid.